Бызбоит, бызбоит, бзиа бызбоит. Арцә бызбан, нырцә бызгоит. Сызцом бымҳәан, хароу бымҳәан, сара бызгоит, бара бмыҳәҳәан. Џьабаа бсырбауам, хьанҭа бсыргауам, мла басыршьуам, хьҭа басыркуам, нас бзымцари, ма бзыбҳәари, бара бхалагьы сахь бзымаари. Асабара абыркра, ашәҭра ианалаго, арԥызбеи аԥҳәызбеи ирыбжьысуа асалам шәҟәқәа еиҳа ианырацәахо, апоетцәа хҭазкыз алирикатә жәеинраалақәа рыманы ажурнал «Алашарахь» ианымҩахыҵуа аамҭазы, Альбина Анқәаб-ԥҳа илызцәырҵит идеиа бзиак. Иреиӷьӡоу алирикатә жәеинраалақәа аԥсуа рҿиаҩцәа иаԥырҵахьоу еидызкыло ашәҟәы аиқәыршәара. Дырмит Гәлиа иаахыс иахьа иҩуа аҿар рҟынӡа. Ҳредактор хада Анатоли Лагәлаа ари аидеиа хьаҳәа-ԥаҳәада дадгылт. Абас снапы ҳаркит иахьа шәнапаҿы ишәаҳҭо, иахьатәи аныҳәа каҳасабала абра ҳаизызгаз ашәҟәы. Ҳгәы иаанагоит аиқәыршәаҩцәа ҳгьамала еиқәҳаршәаз, иалаҳхыз ажәеинраалақәа ҳарҿиаҩцәа иреиӷьӡоу рлирикатә аԥҵамҭақәоуп ҳәа. Ҳаԥсуа шәҟәқәа иаарывагылеит абзиабаратә жәеинраалақәа реизга шәҟәгьы. Ас еиԥш ашәҟәы абзиабаратә жәеинраалақәа еидызкылоу аԥсуа литератураҟны иҳамаӡамызт. Аригьы иҿыцу акоуп, иҿыцу шьаҿоуп. Иҭабуп ҳәа раҳҳәарц ҳҭахуп ашәҟәы аҭыжьра иадгылаз, аҳәынҭқарратә план иалазҵаз ашәҟәыҩҩцәа реидкыла апрезидиуми уи ахантәаҩы Мықәба Анзор Кәакәа-иԥеи. Иара убас ашәҟәы ацәа ҳзыҟазҵаз асахьаҭыхыҩ Архип Лабахәуа. Ашәҟәы ҿыц еиднакылоит Дмитри Гәлиа иаахыс иахьа арҿиара знапы алаку аҿар рҩымҭақәа налаҵаны 75-ҩык апоетцәа рлирикатә жәеинраалақәа. Иахьатәи ҳныҳәа иалахәу зегьы, арҿиаҩцәа, иара убас апоезиа абзиабаҩцәа, ашәҟәы зҩымҭақәа гәылоу, иаҳҭахуп, жәеинраалак жәеинраалак иадамхаргьы, шәажәеинраалақәа шәрыԥхьарц. Ажәа исҭарц сҭахуп ажурнал «Алашара» аредактор хада, иахьа иӡырҳго ашәҟәы аредактор, апоет Анатоли Анқәа-иԥа Лагәлаа. Ҳаҭыр зқәу ҳпоетцәеи ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳаԥхьаҩцәа, ҳасасцәа. Зегьы шәыдаҳныҳәалоит абас еиԥш џьарак еизакны шәнапаҿы ишәку, ҳаԥсуа литератураҿы иреиӷьӡоу абзиабаратә жәеинраалақәа еидызкыло ашәҟәы «Бызбоит, бызбоит, бзиа бызбоит». Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп сколлегацәа, абри аҩыза ашәҟәы бзиа аиқәыршәараҿы аџьабаа збаз Дима Габелиеи Альбина Анқәаб-ԥҳаи. Иара убасгьы иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит ашәҟәы иахьатәи аамҭа иақәшәо иԥшӡаӡа иаҳзыҭзыжьыз ҳаҩыза Даур Наҷҟьепиа. Ауарда 16 қыц иазнауазеи, ахаԥыцқәа ирыбжьакны, сара исеиԥшу зууазеи, уҩнеицаҟьа дыҩнакны, мамзаргьы. Дук ианаалом аԥсышәала, аха исҳәароуп ажәа хаала, сымш, сыҵых, сылашара, сшьақар конфеҭ, сыхаара. Уи инаимидеит апоет қәынҵәах Иуа Коӷониа ипоема ссир «Абаҭаа» Беслан аҿы. Са соуп Абаҭаа хратәыла иаҭәоу, бысцәымшәан сара, бацәымшәан аԥсра. Урҭ рышьҭахь, ашьанҵеиԥш, џьара жәак узадмыршәо, хьхьаҳәа ицқьаӡа, иԥхаӡа, илашаӡа рҿаархеит Баграт ду ицәаҳәақәа. Иҟаӡам бхабар, џьаргьы игом быбжьы, аҵараҿ ацәыкәбар ашәа аҳәоит шьыжьы, шызбац избоит ашҭа агәашә аӡыхь, алмахәқәа заӡоит, иаҵақьуеит агәыхь, нҭыҵ ишуеит ала, дыццакуеит ҽуаҩык, дәықәлазар хара, хрантә шәачаҩык, ацҳа сықәшәар сшәоит, сыԥшықәсқәа хьанҭоуп, раида гәышьа сҳәоит, раида гәыӷырҭоуп. Шаҟа иссируи, шаҟа ахьшәҭҳәа гәаҵа аадыртуеи Иван Ҭарба ԥсуарала, ламысла иҭәу илирикатә жәеинраалақәа. Са сандәықәла Аҟәаҟа, бара бныжьны сцома нас, сыламысгьы саҟаҟа агәҭацәыра згома нас? Мамзаргьы амузыка ианаалахьоу, иахьа иашәхахьоу, аха абжеиҳараҩык урҭ равтор дызусҭоу рыздырӡом. Избанзар, иара ахала ашьапы ианнықәгыла нахыс ажәлар ирылаҵәеит ари Кьыршьал Чачхалиа иажәеинраала ссир. Лассы-лассы бысгәалашәоит, шаҟа схәыцра балоузеи, амацәыс еиԥш бысҿалашоит, шаҟа быбла шароузеи! Убасҵәҟьа ишьҭыԥрааит, ажәлар ирылаҵәеит, иаразнак иашәахеит Гьаргь Гәыблиа иажәеинраала «Бысзыԥшыз». Са саԥсыуоуп, са салмасуп, сара сақәтәоуп саб иҽыз. Аҟыҩҳәа снеиуеит са сымҩасны уаҟа агәашәаҿ бысзыԥшыз. Даҽакала, лафла, самырҟәылла, аӡӷаб лыгәҭыха ахш еиԥш инылцәхыҵуа, аха уи зынӡагь ахьаахь ианиалымго, аччареи имыцхәым ахамаԥагьареи инрызынлыжьуа ҳазыӡырҩып Нели Ҭарԥҳа. Иҟам, иҟам алаф. Ахацәаҵәҟьа нҵәеит. Иҳаҩсыз ашәышықәса ртәылаҿ инхеит. Иҟан поетцәақәак, згәы дуз, згәалаҟаз анасыԥ ишазыԥшыз даараӡа аамҭа наскьаз, аха уи аамсҭашәала ацәажәара зылшоз. Абар Владимир Анқәаб уи дшазышәаҳәо. Изурызеи, сабацари? Сшыԥшыз саамҭа хыԥаӡеит, сашьцәа ирзызура ҭацара лзыҳәан схы сахыбааӡеит. Даҽакала ирхәмаруеит зымшшьарақәа рацәоу, иааҟало зегьы зԥырхагоушәа збоз, ианаамҭаз хаҵа изымцаз, аха хаҵацара еиԥхыӡуаз аҭыԥҳа илызку Платон Бебиа ицәаҳәақәа «Адырганҵыхәа» аҟынтә. Ашҭа аҵыхәа адырганҵыхәа ҭаԥыр, ҭаԥыр инатәоит, кыр сыхәозар, уара усыхәа, ҭыџьҳа днаԥшны илҳәоит. Ишынеималԥара абыржәыҵәҟьа, ҭыџьҳа ҿаалҭуеит абас: Са исԥырхагоуп арбаӷьыҵәҟьа, хаҵагь узлацозеи нас? Абар, ақәыԥшра ахы дышҭанарԥԥоз, апоет Мушьни Лашәриа «Жанна» захьӡу иажәеинраалақәа рцикл иреиӷьӡоу ацәаҳәақәа рҟны. Избеит сара Шана, избаҵәҟьеит Ашана, избеит сара ԥхыӡла слыԥсахызшәа Жана, ауаҩ қьиа, ауаҩы ҳалал ду, зыԥсҭазаара зегьы ацәқәырԥаӷь еиԥш имҩасуаз, заа-заџьал захьӡаз, зыҳалалра змыхәаз, аха иахьагьы илашаӡа, ихааӡа ҳгәы иҭоу Борис Гәыргәлиа илирикатә цәаҳәа ссирқәа ҳадырԥхоит, иҳацуп, иаҳхашҭӡом. Ссирк са сышҟа дымҩахыҵит. Ари дызбаз рыԥсы рхыҵит. Рыԥсы рхыҵит, рыбла ҭыҵит, урҭ ршьыцра амшынха ихыҵит. Ссирк са сышҟа дымҩахыҵит. Сара сгәы акәын, аҭра иҭыҵит. Са сҿы мыжда ажәак азҭымҵит, уи лыгәҭыхагь аԥсы хыҵит. Аччаԥшь хаа иаҩызоу, амра ашәахәа еиԥш иссиру, иԥшқараху жәеинраалоуп ҳпоет нҵәах, ҳхәыҷра, ҳқәыԥшра иацу Таиф Аџьба иажәеинраала. Лани лаби шәлықәгәырӷьа, шԥалызҳаи шәхылҵыз? Макьанатә ижәдыруама шаҟаҩ ҳабла хылкыз? Апоет Витали Амыршьан заатәи ибзиабаратә лирика. Сыхаара сида, са сыхьҟәыршәа, бызныҟәаҩ касыда, амра нкашуа, сыхаара сида, са сыхьҟәыршәа, бызныҟәаҩ касыда инлеиуа ақәа, башәыр уи амра, баԥҟарақәа, сыԥсыхәоит ибышьҭоу бара ибызгәыкуа. Ааигәа зыԥсҭазаара иалҵыз, зыҷкәынра асакьаҳәамҭаз алирикатә жәеинраала ссирқәа зыҩхьаз, зҩымҭақәагьы зхаҭагьы аԥсыуа гәҭылсыз Рауль Лашәриа иажәеинраалақәа рхықәкы дрыԥхон, нас ахааназгьы уара уҿы иаанкылон, уртәыртәуан. Алаф. Ишьатәуп бчеиџьыка ахәара. Абысҭа былшо ахәара? Абысҭа былшар ахәара, иахамшәалоуп рыҽхәара, сан ибзыуп анхәара, саб ибзиоуп абхәара. Сергеи Агындиа алирикатә жәеинраала «Быԥхы бҩаха, быԥхы бҩаха, быбла еиқәара сҭырԥшы, быбла ԥыџьқәа наҟ бырҩаха, нас ашьшьыҳәа баасҿаԥшы». Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аиҳабы Анзор Кәакәа-иԥа Мықәба. Ажәлар анеиқәшәо, абас апоезиа иазку, абзиеибабара иазку, аҳаҭыр иазку ала анцәа ҳаиқәиршәала. Сгәы иахәо, абри азҵаара анықәдыргыла, аӡәгьы мап мҳәаӡакәа, алирикатә поезиа хаз шәҟәны иагьҳамаӡам. Иалырԥшааит, деишырҳәаз еиԥш, аргьамала, Даара ибзиангьы, ргьама бзиоуп уҳәартә еиԥш, убыс еиҿкааны иҟаҵоуп. Ҳаишьыреи мышкызны алирикатә поезиа атомқәа ҳәа убыс еиԥш аматериал ыҟоуп. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, аҿар. Амобилтә еимадара «Мобаил» иахьатәи ҳныҳәа абас еиԥш еиҿкаахартә иалзыршаз иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Иахьатәи ҳныҳәа иалахәуп ԥхьаҟа абзиабаратә лирика ԥхаҵәы-ԥхаҵәуа згәы иҭаларан иҟоу ашкол хәыҷқәа. Иҟалап иара уажәнатә дара абзиабаратә лирика, абзиабаратә жәеинраалақәа рызҿлымҳазаргьы, иҳарҳәозар акәхап. Уара уансыцу. Амш иснаҭар алшара маҷны, иасыркып ацәашьы. Амца еиқәуҵап амҿы неиҿажьны, ахьҭа санакы. Аҵара сҵап сдырра иазҳарцаз, ашәҟәқәа неизакны. Ааԥын агәы илшәҭа ҿыц ишәҭырцаз, исрашәап са сгәыкны. Исырҳап аҩызцәа ҿыцқәа бзиа ибаны, урҭ рзыҳәан са схы сеигӡо иҟалом аказы. Исҳәап ашәа, аҵар срацлаблап, сыбжьы ныхҵаны. Ашьыжь шаанӡа сымҩа назгап, аӡаӡа еимҳәаны. Исылымшара иарбан усу, исылсыршоит зегьы. Гәыла-ԥсыла уара усыцзар, уара сынцәахәы. Нели Ҭарԥҳа, «Иҟам, иҟам». Иҟам, иҟам, ахацәаҵәҟьа нҵәеит, иҳаҩсыз ашәышықәса ртәылаҿ иаанхеит. Икамхаз ажьымжәеиԥш, харак икаԥхеит, иҭацәыз аиаҳә еиԥш, рымшқәа ҭацәхеит. Рхы уқәырҵом, рыҽдырӡуам, иухнырҵом рыԥсы, ухьӡала гәаӷьракгьы рзышьҭуам бзанҵы. Тариелгьы дыҟам, дыҟам Автандилгь, дыҟам Сасрыҟәа, дыҟам Абрыскьылгь. Атыла дабаҟоу, Ромео зынӡагьы? Иҟам, ои, иҟам, сҽызшьуеит узшьуагьы. Аӡәы уихызбаауа, бзиа узбогьы, ашәа узысҳәауа, унышьҭԥаау згәгьы. Кашыроуп, Набеҭроуп, убас еиԥш шәҿашәеит, аамҭа цәгьак, аамҭа цәгьак аҳәса ҳҭашәеит. Сара сышәзаԥхьоит сажәеинраала «Абызшәа». Сбызшәа, закәытә доуҳаузеи иумоу, аррымаҭәа ушәызшәоуп ишҭымхуа угәы. Сбызшәа, уара иуман ашьыццәа, аԥсуа хәыцшьа иазааигәам изызбоз уразҟы. Анапы хәаԥсеи адоуҳа цқьеи еинаалон, сбызшәа ӡыхь цқьоуп, ашьха ҳарак иҵхраауа бзанҵы. Уи ашьаҭа уашьҭалар, имаӡаҵәҟьоуп, амаӡақәа ургәылсуа, уханагалоит шьха ԥшӡак ашьапаҿы. Иумырӡын убызшәа, аԥсышәала уцәажәа, уԥхамшьан узмырԥхашьаз ужәлар рбызшәа аҵара. Адоуҳа цқьа, аԥсы цқьақәа урхылҵшьҭроуп, смилаҭра, сбызшәа, иреиҳаӡоу амалқәа, иацәымӡааит ахаангьы Аԥсынра. Нели Ҭарԥҳа лажәеинраала «Ан лыгәҭыхеи аԥҳа лыгәҭыхеи». Исгәалашәоит уи кроуҵыхуа исабжьеилгоз сан. Нан, ибызҳаит бахәыҷхауа, аԥсҭазаараҿ мыццаклан. Аҷкәын шьахәқәа ус рҳәахуеит, бзиа бызбоит, исызӡаӡом. Сыӡӷаб, уи бара быхнахуеит, бгәы иҭақәоу брыхьнагӡом. Аха ишԥаз уи, сан, иббама, ибҳәақәоз еиԥш егьҟамлеит. Исымҳәар амуит шьҭа аргама, сгәаҵан абзиабара ԥытлеит. Сан, уи иацышәҭуеит сара сызҳара, сацышәҭуеит иара саргьы. Аиаша басҳәап, сан сгәазҳара, исԥырхагам зынӡагьы. Ажәеинраалақәа рыҩрала иалагаз дреиуоуп ҳаԥсуа шәҟәыҩҩы Алықьса Ночи-иԥа Гогәуа. Абзиара шәзыҟалааит зегьы, абра са сзеигәырӷьо убри ауп, ҳара иҳакәзаап изгу акәымзар, ҳара апоезиа ахьӡалоума, ҽакы ахьӡалоума, аԥсышәала абас ҳаицәажәартә, ҳлитература аӡбахә ҳҳәартә, ҳажәеинраалақәа ҳрыԥхьартә, ҳара еиҿаҳкаар ауаа ыҟоуп. Иреиӷьу ҳауаа иреиуоу убри итәоуп, иахьа убри ҳара ҳауп изгу. Ажәеинраалақәа зыҩуа, еиҿызкаауа ашәҟәыҩҩцәа реидгыла зегьы ҳналаҵаны. ус ибжьаҳмыжьроуп ари нахысгьы. Егьирахь исҳәарц исҭаху абри ашәҟәы даара ибзианы иҟарҵеит, сара алирикатә жәеинраалақәа аҟазараҟны, ажәа аҟазараҟны зегь раԥхьа игылоу жанруп иара. Сара џьаргьы изыҩхьеит, егьихьеит, амала аԥсуа, са иахьынӡаздыруа, са схаангьы, ианакәызаалакгьы, сара агәра ганы сыҟоуп, абас аԥҳәыс дналыдтәалан, бара сара бзиа бызбоит ҳәа сиаахтны ахаан иҳәаӡомызт. Аԥсуаа рцәажәашьа акала иҟан, даара иахыкәшан, даара ирԥшӡаны ирҳәон. Аха апоет азин имоуп. Апоет ажәа ииҭоит. Дмитри Гәлиа, абни иара ииҩыз раԥхьаӡа абри бзиа бызбоит ҳәа уажәы иззырҳәо, насгьы абни арԥызбеи аԥҳәызбеи еимырдаз ашәҟәаҿы, убри аҩыза иара ахаан, иара ихаан ус, аԥсҭазаараҟынҵәҟьа ус акәӡамызт абзиабара шеимырдоз. Абзиабара убриаҟара имаӡан. Аԥсуа фольклор аҟны, афольклор бзианы издыруа ара ыҟоуп, срыцәшәоит, акиуеит, аха иаҳҳәап, асатироума, ҽакоума, алаф аҵәылхра еиҳа-еиҳаны иҟоуп, насгьы абзиабаратәгьы лафны. Ҳәа бара зыԥхьаз еиԥш, лафны акгьы инахцәажәоз иахцәажәон, насгьы абзиабаратәыҵәҟьа абри алирикатә жәеинраалақәа иаҳа имаҷуп. Измаҷу ҳәа сгәы иаанаго, убриаҟара имаӡан, убриаҟара аҳәара рцәыуадаҩын, убри ргәы иҭан. Убри ргәы иҭаз еилкааны арахь ирзымҳәаз аҳәароуп апоетцәа, ҳпоетцәа бзиаӡақәа зегьы убри еилкааны ирҳәоит. Иаҳҳәап, атеатргьы убыс ауп шыҟоу, атеатр аҟны ҳнеиуеит, ҳара ҳарна асцена аҟынтәи ҳазыԥшуп, ҳара ҳгәы иҭоу, ҳара ҳшахәаԥшуа аниҳәалак, ҳгәгьы иахәоит. Убри ауп, ҳара ҳтәоуп ииҳәо, ҳара ҳахьӡала дықәгылоуп иара. Убыс ауп аԥсҭазаара аҟны зегьы, нас уи шыҟоу. Дырҩегьых исҳәарц исҭаху убри ауп, аԥсуа, насгьы абри ахырхарҭа ыҟами, аурыс, ус алитература аҟны сентиментализм ҳәа аԥсуа дацәыхароуп, сентиментализм. Сентиментқәа иаҳа дымҽыӷуп. Ара саҭамыз, сара уажәы уи абызшәа рацәак сазааигәам. Сзамԥхьарц, бабацо ес шаанӡа ибысуа ԥшахәхәа, ҳазхара баабаанӡа бабацо бкахәхәа, аҩҵыс зызҳаз еиԥш иныжьны быҭра, аӡиас аҟәыҵә еиԥш иаԥырҵуа ҟәара, быбла еиқәарақәа еиԥшхеит аӡыжь, быхцәы ԥарақәа бықәуп еиужь, са сҟны ибзеиӷьуп, ҳахәмарлап еиҭа, сыхтуп, сеимадоуп, аха слахҿыхуп схаҭа. Саҭамыз, саҭамыз, саҭамыз схәыҷра, исхамышҭуа слеишәа цәгьа хымхәыц уара, 12 сырхыҵны сҭалеит сара, схәыҷра, суԥырҵны сцоит ҭыԥҳара. Уааԥсара анухьӡо аамҭазын, ашәа ааимҭааны аредакциа алашара данааҩнашылалак, узызхәыцуа ааухашҭны, угәы иҭазгьы еиларшәны, аха зыччабжь ҟаԥшьы уарҳәалеиуа, иҩныԥрааны ицо Гәында Кәыҵниаԥҳа ажәа шәымоуп. Аԥсуа поезиаҿы аԥсуа лирика даара иҳараку лирикоуп, ицқьоу лирикоуп. Ауаҩы иара ахатә цәаҩа аԥсуа ибзиабара, иара ицәанырра шаҟа деиҷаҳан иааирԥшыр илшо, убри ала еибаркуп ҳәа сгәы иаанагоит, адунеитә поезиаҿы акырӡа зҵазкуа аҭыԥ ааннакылошәа сыҟоуп. Амра аанызкылаз днахәаԥшны лаԥшыла, амш еиҵызхыз ашәеиԥш, аԥсҭазаара днаԥылан, олҳатәы лҳауазма, лыгәцатәы ықәылҵозма, акәымжәи акаби зылӡахыр илгәаԥхаз дигозма, амш лызхомызт амыжда, ҿырҳасымҭак иҟам, озгәаԥхара лымаздаз дылзыгәаӷьуа дыҟам, лус илыду лзыҟамҵар, инаӡом лгәы иҭалкыз, гәыла уи дазыҟаҵан, лынашана иԥхьалкуаз, уажә иаацәырган, лымч зегьы лылаԥш ахь инаршәны, зныкшәа амра днахәаԥшит, ҵаҟа лгәы рынкаршәны, амра цом иаангылазшәа, иԥшын ишьхныԥсылан, гәыла амра дацәажәон, лыӡахтә аанкыланы, амш еиҵылхуан ашә еиԥш, аԥсҭазаара даԥылан, рыԥхыӡ далоуп арԥарацәа, амра аанызкылаз, рыԥхыӡ дшало, дшалаӡо, лабҿаба днарԥылар, убриоуп сгәы иалоугьы, дырзаанымкылар, уи дрыцәцар дымрашәахәан, дара шанха ишгылоу, абра инҵәоит са сашәагьы, амра аанызкылаз лз, о, сҳатәы сҳауазма, сықәҵатәы ықәысҵозма, аԥсреи абзареи срыбжьаланы, ацҳа сықәсны сцозма. Ашәа ҳзиҳәоит Аԥсны жәлар рартист Константин Ченгелиа. Ԥсыхәа рымамзаап ҳашкол хәыҷқәагьы. Рҵатәқәа аганахь инышьҭаҵаны, ақәыԥшреи, аҿареи, абзиабареи ирзеилоулаҳкаауеит ҳәа иашьҭазаап. Сыбзаԥхьоит Гәышба Смыр иажәеинраала. Амза атәымҭоуп, ашәҭ аптымҭоуп. Амза атәымҭоуп, ашәҭ аптымҭоуп, ӡаӡа ҳәымҭоуп, ааи, уаха. Ашҭа сықәуп, гәырӷьак сҿықәуп, аеҵә кыдуп имцаха. Аҵых ҭынчуп, аҵых ҳәынҷоуп, ус, машәыр ныԥшакгьы суам. Зегь гәыҭгагоуп, зегь хазыноуп, мап, уахаҵәҟьа уаҩ дыԥсуам. Шьыри, Ҭали, сашҭа шәҭали, амаалықьцәа шәԥырԥыруа. Бзиабароума, изышәымҳәозеи, аӡакәиқәа шәызбылуа? Хәыҷы бырггьы, шәгәы раҳаҭыз, аԥхыӡ шанақәа жәбала. Адыд хысуам, адгьыл ӡыӡом, аҵых ԥшьаала унаскьала. Амза атәымҭоуп, ашәҭ аптымҭоуп, ӡаӡа ҳәымҭоуп, ааи, уаха. Гәырҩа ԥсымҭоуп, ашәа имҭоуп, аеҵә кыдуп имцаха. Енвер Ажьба иҩымҭа «Раԥхьатәи абзиабара». Аԥҭа хыҵит, амра цәырҵит, ажәҩан ӡыжь еҵәа ҽырбоит. Шьҭа схәыҷума, 17 схыҵит, бзиабарак сеинадоит. 16 лхыҵит уи аԥҳәызбара, сара сгәы мыжда зытҟәаз, исыздырҵәҟьом уи данызба, са схәыҷымшәа сгәы изабаз, исыздыруам, исыздырҵәҟьом, ари ԥхыӡу лабҿабоу, ишԥазури, уаҳа сарцәом, лара лымца сгәаҵа иҭоу, лара лами абла ҭшаша, лара лами ахьӡыркы, лара лами амра шаша, лара лами ацәашьыркы. Аԥҭа хыҵит, амра цәырҵит, ажәҩан ӡыжь еҵәа ҽырбоит. Мап, уи сыбла дхымҵит, сахьа сыблаҿ илашоит. Гьаршьаҭ Чаԥхалиа иажәеинраала «Изхароузеи». Лассы-лассы бысгәалашәоит, шаҟа схәыцра балоузеи, амацәыс еиԥш бысҿалашоит, шаҟа ба блашароузеи. Бзиа бызбоит, ишԥасҳәари, уаҳа ҳәашьас иамоузеи, ба бҿы исымҳәар иабасҳәари, ишсабҳәара, исхароузеи? Ааԥын ааит, иԥшӡарахеит, амш шаҟа иԥхароузеи? Бысзалымхуа сгәы балахеит, ишԥазури, исхароузеи? Ашәҭқәа ҿалеит ибыбышӡа, шьыри шаҟа иԥшӡароузеи! Ԥхыӡла бызбоит схы анықәысҵа, ишԥасҳәари, исхароузеи? Быда ихәарҭам сыԥсҭазаара, ишԥазури, бҳәаруазеи? Ба боуп сымш, са смазара, иҳәа, мшәан, исхароузеи? Нели Ҭарԥҳа, «Ан лыгәҭыхеи аԥҳа лыгәҭыхеи». Исгәалашәоит, уи крауҵыхуа, исабжьалгалоз сан. Нан, ибызҳаит, еизбаухәыҷҳауа, аԥсҭазаараҿ бмыццаклан. Арԥар шьахәқәа ус рҳәахуеит, бзиа бызбоит, исызӡаӡом. Сыӡӷаб, уи бара быхнахуеит, бгәы иҭакқәоу, брыхьнагӡом. Аха ишԥазури, сан, иббама, ишыбҳәақәо сеиԥш иҟамлеит. Исымҳәар амуит шьҭа аргама, сгәаҵан абзиабара ԥыҭлеит. Сан, уи ацишьҭуеит са сызҳара, сацышьҭуеит иара саргьы. Аиаша сҳәап, сан, сгәазҳара исԥырхагам зынӡагьы. Ҭабуп. Бара быда дыҟаӡам, быҟоуп бара бхала. Исыздыруам бымаӡа, иахьа ас сзырҟьалаз. Уажәы абзиабаратә жәеинраалақәа даҳзрыԥхьоит зажәеинраалақәа рацәаӡаны ҳаԥсуа композиторцәа ашәақәа злырххьоу апоет Терент Михаил-иԥа Ҷаниа. Абри даара дыԥшӡоуп, рҳәеит ахьӡуп. Абри даара дыԥшӡоуп, рҳәеит, лыԥшра лсахьа днаӡоуп, рҳәеит, сасык дааир дылбап, рҳәеит, зынгьы уашҭа гәлаԥссап, рҳәеит, зынгьы иарҭак ҟалҵап, рҳәеит, ианеилахәло диалап, рҳәеит, амра халар дааԥшлап, рҳәеит, уаргьы лымаҵ уулап, рҳәеит, аха даара дыԥшӡоуп, рҳәеит, ажәҩан иалшәаз аӡә лоуп, рҳәеит. Егьи рацәак дубом, рҳәеит, лаԥхьа арԥар ҽырбом, рҳәеит, лажәеи луси раӡоуп, рҳәеит, шәҩык ахшара лааӡоит, рҳәеит, уҩны угәара лашоит, рҳәеит, уаргьы уԥыруа укәашоит, рҳәеит, дыцәам ихәлаз ишаз, рҳәеит, насыԥ имоуп дызгаз, рҳәеит, дугәаԥхозар, иумӡан, рҳәеит, аха оумак дыԥшӡам, рҳәеит. Хшарак дҳаур дҳааӡап, сҳәеит, асас дааир дызбап, сҳәеит, ҳаҩны ҳгәара сыԥссап, сҳәеит, аӡыхь ашьыжь истап, сҳәеит, сырахә ааир исхьап, сҳәеит, ахәра соур иӷьап, сҳәеит, ацәгьа лзырҳәар изӡап, сҳәеит, смаҭхап, сҳәеит, сдаӷьхап, сҳәеит, ма нырцәыҟа снеихап, сҳәеит, ус сызшада маӡоуп, сҳәеит, аԥшӡа дсымаз дыԥшӡоуп, сҳәеит. Иахьа апоезиеи абзиабареи ҳАԥсны аԥсабара ассири ирымшуп ҳәа. Убриаҟара агәахәара ҳнаҭоит, убриаҟара агәалаҟара ҳнаҭоит. Имҩаԥызго инадыркны, Анатоли Лагәлаа иқәгылара инаркны, ашәа зҳәо инадыркны, ажәеинраала иаԥхьо зегьы инаркны, абарҭ зегьы-зегьы абри амҵәыжәҩа ҳамамзаргьы, амҵәыжәҩа ҳнаҭаратәы ҳарԥарыртә еиԥш, убас еиԥш агәалаҟара ҳнаҭеит. Иҿыпуеит адәышәҭ абӷьыцқәа, икаԥсоит аӡаӡа пҟышқәа. Сибоит, сибом, даԥшуеит аԥҳәызба, илеиуеит уи лылабжышқәа. Аха сишь адәышәҭ абӷьыцқәа руак инхаз лҿаԥхеит ишәҭышха, шаҟа гәырӷьа, шаҟа гәыӷра амра ԥхеит шәахәазқь цәырга. О, адәышәҭ, адәышәҭ абӷьыцқәа, о, икаԥсаз аӡаӡа пҟышқәа! Абзиабара алакә аԥҵамҭа, аԥсабара иреиҳау аҳамҭа. Иҭабуп. Уажәы ажәеинраала иаҳзаԥхьо ҳҩыза ҷкәын ԥҳәызба шанак дхылхзар акәхап. Абри ажәеинраала самаԥхьар ҟалом иҳәеит. Излеизааигәахазгьы акы ыҟазар ҟалап. Уажәы ажәа имоуп актиор, арежиссиор Беслан Лагәлаа. Ҳәызба шанак далоуп Аҟәа, ҳәызба ссирӡак, ҳәызба инаалак, ԥаагьы абаагьы рҽырԥеиԥш дныҟәо, адәахь днеиуеит хәылбыҽхала. Арԥар-хьырԥар ԥшуп лцәырҵра, амш аԥшара еиԥш дырԥылоит, рыбла дыцәар, лара лцәыӡра хьаан, имцаԥсха ргәаҵа ицралоит. Иршанхагоуп лыбла рԥшышьа, ирмацәысуа, иандыртамтамуа, Зегьы рдыруеит лааигәа анеишьа аламала ус ишамуа. Шәуаа рыбла лара илышьҭоуп. Шәыбзыԥ, шәҿык уи дырҿаршәуп. Уи лразҟымҩа, лымҩахәасҭа, мзашәахәоушәа лаԥхьа ишьҭаршәуп. Арԥар ҳгылан ус гәаныла, еех, баргьы ҳаргьы, илықәмақаруеит, лыччаԥшь ԥагьа лылзынкылом, маҭәаԥшьушәа илҿахәмаруеит. Бызшәак алоуп излацәажәо апоетцәеи асахьаҭыхыҩцәеи. Уи, ус шакәыз хаҭала агәра згеит, шәара ибзиаӡаны еицыжәдыруа арҿиаҩы иажәеинраала «Уаџьхыԥ»-тәи баша санаԥхьа анаҩсан. Ажәа имоуп аскульптор, асахьаҭыхҩы, апоет Рамзан Ҷыба-иԥа Лагәуа. Са сыҷкәын аамҭазтәи изҩқәаз роуп еиҳарак убри аҟынтәи рацәак саҭашәҵарым ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳаицын ари абжьарак, бзиабарак ҳарҟьалан, ҳаԥсыԥ лага-ҩагара каран ҳааԥсаны, ҳаӡәын амши аҵхи ҳцәеилалан, иҟам сахьак ҭаҳхуан ҳнапы еикәыршаны. Амшын цәқәырԥа, амшын еиқәа, уаха ҭынч изыцәом, жәҩан икыдхо икыдуп ԥсыӡқәакгьы ааԥшны. Адам ивацкьысаҿ ашәҭ ҿыц аҿалоит, аџьанаҭ изҭымҵыц дрыцҳауп акьаҿы. Ҳаицуп ари абжьарак, ҳҟьалан, ҳаԥсыԥ лага-ҩагара ҳацны, ҳааԥсаны, ашьыжь шәахәа цәырҵуеит арбаӷь ҿанаҭаанӡа, аџьанаҭ ҳаицҭалоит ҳаблақәа хҩаны. Уи нахыс зегь ҭынчроуп, уи нахыс зегь ԥхыӡуп, арахь лабҿаба мшны, мра шәахәала иҭәны. Уажәы ажәа иаҳҭоит аҿар зегь бзиа еицырбо апоет, асахьаҭыхыҩ, ашәаҳәаҩ Анатоли Алҭиба. Арҭ сақәыз, ар сақәыз, иуҭахызаргь уақәыӡба, мышк зны уақәшәауеит, аԥҳәыс дааугар акәхоит уареи, да, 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 аԥҳәыс дааугар акәхоит уареи, да, да, да. Ас еиԥш иус мариам, исыӡбоит ҳәа уалагар, даара уаргәамҵгәышьоит, ус имариоума нас уареи, даи, да, да, имариоу џьумшьан уареи, даи, да, да. Усҟан улышьҭалоит, сыԥшаароуп иреиӷьу ҳәа, ус баша-маша акәым, схаҵкы казмыршәуа ҳәа уареи, да, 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 бзиа сызбаҵәҟьоу ҳәа уареи, да, да, да. Бзиа ушԥалымбо, ахан дуқәа умазар, аџьыԥқәа урықәтәазар, уԥара чахәазар, уареи, даи, да, да, ужәлагьы шаназар, уареи, даи, да, да. Уареи, даи, даи, да, уареи, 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 да. Шаанӡа дҩагыланы, ашҭа гәара рыцқьаны, дыԥшӡаӡа дҳавагьежь, амаҵ луазароуп, уареи, да, да, да. Уаҳа ишԥа нас, уареи, да, да, да. Ашьыжь агылара, анхәара, аԥхора, ԥсуаҵас анықәгарақәа, аӡӷаб ирхашҭхьеит, уареи, даи, да, да. Идумыртәозар ҿыц, уареи, даи, да, да. Лхы-лҿы лхаччауа, жәа ҟәымшәышәла дуацәажәо, уҳәан-сҳәан ныҟәлымго, зегь рыла дшьахәзароуп, уареи, да, да, да. Усоуп ишысҭаху, уареи, да, да, да. Ҳәан-сҳәан аҳәсамоу ахацәа шәалагеит, уи чмазара мыждан ажәлар иҳалахеит, уареи, даи, да, да. Иҳалызгода шьҭа, уареи, даи, да, да. Уареи, даи, даи, да, уареи, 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 да. Аԥсуара ныҟәылго дыԥхашьап, хаҵа хыла-гәыла ҳаилалымҵо, анхара сгәацқәа ҳәа, уареи, да, да, да. Басоуп ишысҭаху, уареи, да, да, да. Аԥсуара ныҟәгара даара цәгьагәышьоуп, аӡәгьы иубоит уахьынаԥшуа, наҟ ишкарыжьхьоугьы, уареи, даи, да, да. Амариа ҳашьҭами, уареи, даи, да, да. Даара дыцқьазароуп, нас дыгәрагазароуп, ҽыԥныҳәадас ҟаларц азын ажәлар санрылаԥшуа, уареи, да, да, да. Рнацәақәа сықәдмырххо, уареи, да, да, да. Усоуп ҳәа иалысхи хырҵәагак дааганы. Еиӷьӡами ҭаацәарада сыҟазар? Уареи, даи, даи, да, уареи, да. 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 Уажәы ажәа заҳҭарц иаҳҭаху апоет, абра дыҟоуп шуҳәо, даҽа дунеик аҿы, ажәҩан аҿы, аҳауаҟны дыԥшааны иҿыцу ацәаҳәақәа ҳзаалгоит. Ажәҩан амшын ианаԥшылоит, ҳаиԥшума, убла схыԥшылоит, еиҭах усзыԥшума? Гәында Сақаниаԥҳа. Сгәы иаанагоит, амилаҭ алирика бзиа змоу рлитература ԥсра ақәӡам. Алирика ссир ҳамоуп, алыԥшаахқәа ҳамоуп. Ус акәзар, ҳлитературагь, ҳбызшәагьы, ҳажәларгьы ԥеиԥш бзиа рымоуп, абзиабара ҳацуп. Ҿыц иҭаҳхып амш асахьа, амра, аӡаӡ, аҵыс абжьы. Зынӡа исхашҭит уа ухаҿсахьа, сзыргәаҭеиуаз уа убжьы. Зны сашьуан убжьы аҩыхаа еиԥш, саргәаҭеиуан даҽазны, сдақәа ирҭалон арҩаш бжьыхаа еиԥш, зынгьы исханаршҭуан сыхгьы, аха уи аамҭа хынҳәызҭгьы. Аха уаҳа уи хынҳәӡом, ажәак уаҳәара сгәаӷьызҭгьы, даҽакала зегь ҟалон. Зынӡа исхашҭит уа ухаҿсахьа, сзыргәаҭеиуаз уа убжьы. Ҿыц иҭаҳхып амш асахьа, амра, аӡаӡа, аҵыс абжьы. Уажәы бзиа ирбо алирикатә жәеинраала иаҳзаԥхьарц ҳҭахуп актәи ашкол ахәыҷқәа рырҵаҩы Нона Џьынџьал-ԥҳа Аԥхьанаӡе. Шәааи ҳашҟа. Виачеслав Ҷиҭанаа иажәеинраала «Азхьаара». Усҟан бара са быстәын, иаҳхаҵсуаз амзагь ҭәын, зегьы ирнызбаалон бхаҿра, аӡаӡа, ашәҭ ԥшқа патра. Исзаҩызоу уи шьҭа ԥхыӡ, изеиԥшыстәрызеи ацәыӡ, исызмырхынҳәуа ахаан, сгәаҵа кылызҵәо ахьаа. Абзиабара ҿыц уашоит, иаҳа уаҟәышуеит, уԥхашьоит. Иалшоит, иалша, уаргаӡар, уҿаҳәатәхар, зынӡа умитәхар. Изгацәазаап амцхә агәра, исзыннажьит уи агра, сҟанаҵазаап сеилаго, сақәнаршәеит исықәнаго. Аӡиас абжьы иагха, аӡиас абжьы цар, издыруада усҟан ҿаҳәатәы наӡар, ажәҩан иаҳхагылоуп, усшәа сгәы иабоит, асыфшәы анахәар, исхыршәшәо иҽырбоит. Аӡиас абжьы иагхеит, аӡиас абжьы цеит, аха имашәырны џьаҵла бӷьыц мқәацеит. Аҭынчра иахабазоуп, ҳлымҳақәа ҵысуа, иаҳатәаӡозар акәхап ҳгәала цагәыхәуа. Асы аур бҭахын, асы аур бҭахын, асы шкәакәа ахаҿы инасыԥын бара бзын. Аӡиас абжьы аӡеит, аԥаҩ ныҷаиан, амшгьы адгылан, иӡыҩӡа ус иԥшуан. Иамуӡар асы, сабыргон ацтәы, исымаӡам сара акымзарак ҳәатәы, ба бсыргәыӷт асы, избон ишыбгәаԥхоз, исыздыруамызт арахь уаҵәамза еиԥшрахоз. Ажәҩан ду иаҳхагылоуп, усшәа сгәы иабоит, асыԥшәы анахәан, исқәыршәшәо иҽырбоит. Агәырӷьамца ԥын, гәырҩа сагон, ҳаха змамыз ажәҩан еилагом, еилгом. Сбыҳәоит, маҷк бысԥеиԥш, ҽа хәыҷӡак бысԥеиԥш, аҵх еиқәаҿыхәан ибылуа цәашьеиԥш, уи млашьӡом, мамоу, агәы иҭоу акоуп, ҳагәҭыхақәа рҵаршәы азырӡы ҭуазар ҳәоуп. Аҵх еиқәанҵәаӡом, аҵх еиқәанҵәаӡом, быблақәа амца рхылар, сшәоит, нас сырбаӡом. Бацшәаҳәоит аԥша, бацҵәыуоит ақәа, аҵла махәқәа аҵраҿ ахьҭа ианакуа. Саргьы сырҵаҩуп, аха зны-зынла жәеинраалақәак сҷышәуеит. Аҵх лашьцара лҽалаӡан, ԥҳәызба ссирк уаха, ҿымҭкәа дҭыҵуеит ԥшьалаӡа, дахьааӡаз амӡырха. Аӡыркәиқәа идырлашоит, амҩа цқьа илдырбарц, аха насгьы инҿыцәаауеит, уи лҭаацәа дрымбарц. Ахыу-хыуҳәа еилышьклашуеит, рлаашьа ду мышәқьар, аӡә аԥенџьыр дкылыԥшуеит, бласы, абар. Аҵх лашьцара лҽалаӡан, ԥҳәызба ссирк уаха, ҿымҭкәа дҭыҵуеит ԥшьалаӡа, дахьааӡаз амӡырха. Уажәы ажәеинраала даҳзаԥхьоит Анатоли Алҭиԥа. Анатоли сареи қәрала ҳшеинаало еиԥш, ҳабла сакьақәагьы еинаалоит, ауаа расҳәаргьы иҭабуп. Ааԥын лаша сацышәҭыртә, насыԥк сара сарԥхоит. Шьҭа сацәшәашам артра, сгәаҵаҿ бгәашьҭыбжь гоит. Нахьхьи џьара ашьхыц еиԥш бара ашәҭқәа бықәшәалоит, нас бшыԥшу аԥенџьыр ахь ацәа сбымх сагоит. Быԥхыӡ хаақәа ԥхырхаанӡа бԥенџьырқәа сзыртла, сыԥшаныс иҩнагьежьырц бӡамҩақәа срыбзуа саҭамзаат, аха. Ари акрахыҵуеит абажәеинраала. Аҵәарҭеиԥш бахьыларшәу, беимыздап сгәазхара, сеиҭарыбзны бӡамҩақәа сдәылԥраап сгәырӷьаҵәа. Бааԥшыр ус ашамҭазы, бгәы сышҭоу ҵәахла, маӡа-ԥхыӡла ҳшеиқәшәазгьы мҳәакәан иӡала. Уаха аԥшамза кыднаԥаартә, асыҭәҳәа еимбӷьыжә ицоит, уарлаҳәартә иҵаазаргьы, насыԥк сарԥхоит, сарԥхоит. Абзиабара анаҳҳәа, уи иамазароуп ацқьара, иацзароуп ахаара, иҿаҳәазароуп насыԥла. Гәахәарыла ажәа баҳҭоит, Заира Ҭаиҵыхәԥҳа. Абзиара шәықәыз зегьы. Зегь раԥхьаӡа иргылан, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Абас иахьа ҳаибазырбаз, абри аҩыза ашәҟәы ссир аҭыҵра алзыршаз Анатоли Лагәлаа аԥхьа днаргылан, Дима Габелиа, Анқәаб ҳәа. Аринахысгьы ҳазыргәырӷьара еиҳахааит. Ааԥын иҿыхоз бӷьы еиҵәаран, ашәҭқәа зрыԥхоз хьтәы нацәкьаран, исызхымгоз мшы иахаран, ухаҿсахьа лаԥшҵашәаран. Знызаҵәыкоуп амш анҵәыуо, абжьааԥны аурҭ аԥша, знызаҵәыкоуп амра ангыло, настәи шәшьыроуп ианҭашәа, знызаҵәыкоуп сааԥын анҿыхо, нас иԥхнуп, иӡнуп, иҵхуп, знызаҵәыкоуп сануԥыло, нас сыԥшуп, сыԥшуп, сыԥшуп. Иҭабуп. Уажәы ашәа ҳзырҳәоит Аԥсны жәлар рартист Константин Ченгелиеи иара убас ашәаҳәаҩ Ҭарба Фиодори. Ари ашәа иаҳҳәаз иахьӡуп Бацқьа Кьашәа ҳәа иара изыҩыҵәҟьаз ԥсаҭа бзиа Борис Иорданиа ҳәа апатриот ӷәӷәа иакәын. Иахьа ирыцқьаны иаҟаҵоуп 45 шықәса. Аҿаратә гәыԥ Ацәыкәбар еиднакылоит аҿиара знапы алаку аҿар, апоетцәа, аҿарацәа, Гыцба Инал, Ҳашымба Ҳаџьараҭ, Кәарацхелиаԥҳа Хьыбла, Чаблахаглы Оксана. Владимир Платон-иԥа Анқәаб иажәеинраала «Зегь акоуп иахьоу уахоу». Зегь акоуп иахьоу уахоу, бара боуп сзызхәыцуа. Бара боуп, ааи, ԥсыс исхоу, сахьнеилак исыцу. Снеиуеит уахагьы сзаҵәха, хыхь амза шеишеиуеит. Аеҵәақәа еикәыӷӷа, еилыбзаауа, иԥхеиԥхеиуеит. Бықәсыргыларын снапы, аеҵә рыгәҭа бҩага, ажәҩан иамоушәа мшаԥы, бкаԥхартә бгәазырҳаган. Ажәлар хьарԥшны ицсырбон бышиаҵәа хазыноу, башәахә сҳәаларын сҽырбо, сзыҟоу бара бзыноуп. Ажәҩан ԥагьа агәаҿы иаҳбахьоу иаҵәамзаап, бҿаԥхьа иццакит ахаҿы, иамабкәазеи амза? Сынасыԥхо са сразҟы, сыеҵәахә банкыдла, нас уи ауми зегь рыцкы, бгәы ҳалал ансыдла. Зегь акоуп, иахьоу уахоу, бара боуп сзызхәыцуа, бара боуп, ааи, ԥсыс исхоу, сахьнеилак исыцу. Иҭабуп. Лиола Тәанԥҳа лажәеинраала «Исыздыруам умаӡа». Исыздыруам умаӡа, унасыԥ шаԥу, сара хәыҷык иаасараӡа, гәҭыхала сынҭәу. Иханарҟьом агәаҳәара, иханарҟьом аԥша, уажәааны аныҳәара иамоуп ахыԥша. Умыццакын, уаасылаӡа, умыццакын, сынцәа. Ашәқәа имҟьахоит шаанӡа иқәлазшәа арҳәцәа. Исыздыруам умаӡа, унасыԥ шаԥу, сара хәыҷык иаасараӡа, гәҭыхала санҭәу. Уҵла ишәҭаз сара соуп, зегьы срылсуп, сырхьыкәкәоуп. Са сыԥшаласоуп, са сқәоуп, сшьанҵоуп, схаҳәоуп, сеизакуп, са снасыԥуп, са сразҟуп. Сымра хацоуп, сыҵла дацоуп, уара убеужьуп, са сшьацоуп, са спытҟәыроуп, сымахә патоуп, уҵла ишәҭыз сара соуп. Ҭабуп. Сышә аӡә дасит сыцәымҭаз, сгәылагь акәхап гәаагӡан, сыбжьы нҭысҵеит сгәааӡан. Ашә ааимысԥаан аҟыԥҳәа, уа сааҭгылеит аҽыҩҳәа. Аԥҳәашәҭеиԥш длаша-лашо, дгылан ассир иалашо. Сыгаџьымкшьа џьабымшьан, уа саԥсам быҩналара, сҟәымраҿ даарагь бхараӡам, амалагьы схараӡам. Ҵәымӷҵас сгәы балаҵан, сгәы бышҭыхыц бҭыхаӡон, сыԥхыӡ ԥшалас балаӡан, исаҭәамыз сбырҟаҵон. Шәахәаҵас бнасыхәаԥшит, уаҟа схы насыкәаҽит, ҩ-ӡиак реиԥш быблақәа риаҵәара сахәаҽит, аԥсеивгаха сымҭакәа, баасацәажәеит аҭмақәа, уа еицрабҵеит аԥырҳәа, кәиц хәыҷык имыцәаскәа, сгәаҵа иҭаршәыз аарлаҳәа. Бзиа избо џьара сгәаҵаҿы иҵәахны исымоуп, исымԥсахӡац. Абас салҳәахьан ажурналист, апоет Инна Ҳаџьымԥҳа. Ара уажәы абзиабаратә жәеинраалақәа сызрыԥхьаӡом, Шьоҭа Хьыча-иԥа сицәыԥхашьоит, убри аҟынтәи сырҵаҩы иоуп. Шьалуа Ҷыҷба иажәеинраала сышәзаԥхьар сҭахуп, «Бысзымхәыцлан». Бысзымхәыцлан, бысзымхәыцлан, сызбыҳәо абри ауп. Сара исыхьшаз, исыхьшаз сыхьгәышьеит, наӡаӡа ҳәа сахгоуп. Бысзымхәыцлан, бысзымхәыцлан, ба бзы ашәа сагоит. Ҳазну аамҭа ахәыцрагьы цәгьароуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Алықьса Лашәриагьы сиԥхьар сҭахуп, урҭ дара абзиабара ашәақәа шырыҩуаз, ишрыдыркылаз, аҳәашьа ишақәшәоз. Ашәа ахьӡуп, ишәаҳахьеит зегьы. Иахьа ажәҩан сԥыруа схалан, сазкуам адунеи, сымра ԥхара сгәы дынҭалан, ааи ҳәа симырҳәеи. Уи азы акәхап изсеихырхәо ашәҭқәа асаара, аԥса ҿыхан ашәа зырҳәо изсеигәырӷьо сара. Уажәшьҭа сҭынчуп сгәы раҳаҭны, сыцәауеит сара, нас ҳара ҳаиқәышаҳаҭны иԥаҳҵәеит аҿҳәара. Иахьа ажәҩан сԥыруа схалан, сазкуам адунеи, сымра ԥхара сгәы дынҭалан, ааи ҳәа симырҳәеи. Џьамал Абыӷба, Ҭырқәтәыла ииз, Ҭырқәтәыла инхоз, Ҭырқәтәыла зынарцә мҩа иқәлаз, уигьы абзиабара иазкны иажәақәа рҳәашьа. Ибзиоуп бҳәар. Знык иадамзаргьы ибзиоуп бҳәар, сықәгьежьаан скәашон, дхагоуп рҳәаргьы. Знык иадамзаргьы бнапкырҭа соур, бсыман сыҩуан, бызтәу саӷахаргьы. Ақыҭа зегь хыҵны исышьҭалар, сыԥсы рысҭарын бара бзын, иаҭаххаргьы. Иаур бзиоуп аԥсабара иаҭаххозар, иамур сыхиоуп бара бзыҳәа аԥсразы. Раԥхьаӡакны сананызба, цәаныррак схы снаркит, смырҩашәацызт аԥсуа ԥҳәызба, сгәыԥхьон нахыс агәра згеит, изури исҳәари сымала, сымала ианҭацәу сдунеи, сымшқәа рыхәо са сааигәара, рыԥшӡара иармырҩа сдунеи. Схәыцрақәа ауп сахьцалакгьы, сахьцалакгьы сара, сылеиқәара сыргәы снагьы, исызҳәон агәаԥхара, изури исҳәари сымала, сымала ианҭацәу сдунеи, сымшқәа рыхәо са сааигәара, рыԥшӡара иаргәырӷьоит сдунеи. Раԥхьаӡакны сабанызба, цәаныррак схы хсакит, смырҩашәацыз аԥсуа ԥҳәызба, сгәыԥхьон нахыс агәра згеит, изури исҳәари сымала, сымала ианҭацәу сдунеи, сымшқәа рыхәо са сааигәара, рыԥшӡара иаргәырӷьоит сдунеи. Изури исҳәари сымала, сымала ианҭацәу сдунеи, сымшқәа рыхәо са сааигәара, рыԥшӡара иаргәырӷьоит сдунеи. Аҵх еиқәара шәҭит иаха, суада ԥенџьырқәагь лашоуп, ԥшьаала иҿыххеит амӡырха, сбымбылла ихгаӡоуп, наҟ анаҩсҟа ахәаҿы ҳаԥҳәлаҟәақәа убоит цәашьҵас, ишәақь амаа нҭарс икны, ҷкәынак днеиуеит хаҵаҵас, арахә ҭагьежьуеит ахкаара, маҷк иҭалазшәагь рқьаф, арԥыс ԥагьа ихаара лҿаԥхьа ицәыригоит алаф. Рбаӷьк ахҵысҭаҿ ахәда ҭыхны, ҿааихак амаӡам, ҿнаҭуеит, аграпараҿ бышьҭа шьҭыхны, маӡа схыланы сцауеит. Аҵх еиқәара шәҭит иаха, суада ԥенџьырқәагь лашоуп, ԥшьаала иҿыхеит амӡырха, сыбымбылла ихҟьаӡоуп. Аха еиҿаскит схәышҭаарамца, адәныҟа илеиуеит асырҳәы, сиҵагылоуп скәасқьа абарҵа, ҩ-шьҭак дыҟоуп асаҿы. Ажәҩан аблақәа лбааԥшны, адгьыл агәы иҭаԥшуеит, аԥҭа абарҵа самаа кны, қәаны иалсны илбаауеит. Илабҿабоу ԥхыӡны избоит, ӡыхьҵас сыцхәраа слеиуа, ақәа сацны саргьы сцоит, ажәҩан ахь аԥҭаҿ сҽеизга. Ацәыкәбарқәа рыбжьы бахьан, ирыцеиԥхыӡуаз абӷьыцқәа, сыхаара са саԥхьа дааԥшхьан, саарԥшра лзымгәаӷьыцкәа, арҩаш агәы ҭрыс-ҭрысуеит, ажәҩан агьама ацуп аӡаӡа, сыбзиабара лгәаҿы исуеит, сгәы бааԥшӡаргьы наӡаӡа. Рымҩақәа арласуан аԥшалас, амра иазшәахоу аԥсаатә, ашьыжь уадаҿ дахьсхагылаз, лгәыӷра иацшәаҳәон асааҭ, ацәыкәбарқәа рыбжьы бахьеит, ажәҩан агьама ацуп аӡаӡа, сыԥсҭазаара лгәаҿы иааԥшхьеит, сгәы мааԥшӡаргьы наӡаӡа, хьаа ҭалашьцом са сгәаҵа. Уа жәаҩа шәҭаскымзи, жәаҩа хәырҷа иԥшааз, уа жәаҩа лаԥш зхымзи, рыжәҩагьы хаан, рыжәҩагьы аацәырҵын, рыхцәы аԥшьба кассан, рыжәҩагьы ааҳәыцмыцын, иааҭалеит рыԥсы. Жәаҩык аӡӷабцәа саԥхьа иаалашеит, жәаҩык аӡӷабцәа саԥхьа иаакәашеит, Жәаҩык аӡӷабцәа ааицгәасҭан, срыԥҟеит. Жәаҩык аӡӷабцәа сааимаркын, срыԥҟеит. Хәыцыԥхьаӡа ашәҭышқәа срышьҭымларц азы, хәыцыԥхьаӡа ашәҭ ссирқәа ҿысымхырц азы. Гәаҩа дук сынҭысын, ҿыҩа-мҩала сцон, жәаҩа хәы сырхысын, рыжәҩа руаӡәк избон. Ахынҭәинҭарақәа ҳаԥсҭазаараҿы иҟоу зегьы ааҳхаршҭны, иахьа зегьы абра ҳааидтәаланы, абри ҳаидызкылаз иахьатәи аиԥылара, иара иаԥшьызгазгьы, иара аҭыжьра иахаҵгылазгьы, зегьы-зегь ҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп. Абас еиԥш иҟоу, абри, аиаша шәасҳәап, зегь ҳшазгәышьуаз, абри итәоу зегь иахьа иаҳнырит.